Kedamtang Phre niphai 18 aningve porphai 9 apor malom Diphu Mile 5 along Rongbang Timung arong amekar Lunsing Bey pu inut arta ningkan 75 arleng kesar aphan pangthek thekthe atum apran armut tekangdet. Karbi Anglong arlo kaiketa kaphere meme asai langno keklem kedam atum kedopik ajok kedo kethak lapen dampri dampro anta kaphere meme ason dokoklo. Monit pu kachinghon seroi angthek avepinlo. Monit inut aphan apran ke-endet ke non akai ahut ke lamso asonsi pinchongpondetlo. Lason thakthaksi Diphu pen Manja kacheleng adak Mile 5 along kedamtang Phre niphai 18 arni ajo porphai 9 malom Rongbang Timung arong amekar Lunse Bey arta ningkan 75 arleng kesar aphan pangthek thekthe atum apran armut tekangdetlo. Pini nelitum apherangke birta ke-endam ahut apran kedamjoi asarbura asopo Sonaram Bey nangkethandun atengke bang kethom pangthek thekthe atum aphu pe ke-ik nangchephung hetsi tovar nangjadun tha pu nelitum hem asarbura aphan hem pen hangpon bor-idetsi pondetlo. Laso ajo sarbura abang hem nangcheleledet ajok puthot adap rong isi thurpak pen kiridun ahutsi tovar along kithitang arpum thekdam longlo. Tuve ajo 9:30 baje alomlo. Pangthek thekthe atum hem an vang amat so sarbura aphan kehang, mane asarbura abang chethak longlo pu neke nimik ta checharche, ninu ta ingthong ho koson ma nanglitum aphan nangkethondun pu, mane latum aphan laso sarbura aphan nangthon tha pusi pu bon, nangthondun tha pu yat bon. Amat nini si kapjun long pu, neliphan ta nini si nangketha. Amat ni la 9:30 apor rong ga mek jangjai titi lo mati. Amat ke nelitum ta mek jang bo pulo. Amat nini ba laso si arjun longlo latum la sarbura ke kachethak do. Neke ninu ta ingthong yong, nini ta anti charo i kosonsi nangthon ton nangtum aphan ma. La nini ba karjulong pe man neliphan hang phiyal he. Oki, oki. Ho hongdun tha pu pu ba matong ching chini. Pu pu ga mek kachechar janu da hongdun tha da. Amat laso ketun lo ni hong ketun pen ke latum ke avelo dak elo. Dak pen ana distance lo, 100 meter distance an lo. Hem abari arlo mat hem abari kepar lo. Amat ta ana ju kumar lo ho. Elo amat ho ibeng an dunlo. Amat chechardun chit amat. Oi ko sarbura, nepo hai sarbura sama mati. Oi ko sarbura, nalo. Nalo dam ke. Amat sarbura abang, pen an lo helmet in, kola bang thom, amun tung kedam. Amat sarbura abang la torch ta chepon, torch ta chepon, mobile ta chepon. Amat lapu chepangno, kang ma pu, torch nangklan tekang ma, dak an thondun rai ya, longsu. Amat ithari pu, amat aju duli la ho, di ma ho beng thum pin pulo, ya la man ka. Latum pon bon pon bon jun ta ho beng. Amat ne bang mathalo, latum ho rong ke juji do do ihin, tovar hu pu ihin arong, rong ke. Kita tovar si deng bon pele he. Amat latum bang ke sida si dam re lo, amat ne bang ke. Ako hang thulo, ko sarbura, chong mati ana ju ke, bang o. Ajo ke dam reng nelu pele. Amat inut bang ke nangchitevar phama i, pina an nangchirui je mat. Ibeng an vang helo, amat ita thengong sumne am, nang chipung pring. Amat hit ni samuni kali bon lo, ma adun chupe dun di mugi dia, ta tik dar do ko gel. Ni bang sarbura ili ke juan mati, mate cuma sama, chiru hayal. Pilo go, ma, pilo mani ni them sarbura huda nangtum nang idun de ana ju lasi. Non ke ana por ko ong por le ko nama pusi, ong chingthum dun po. Ho dan ve ho. Ho chek a, ho la, tovar kejur la chek la, pine chek aphang adung an ve nangthondun. Salen mo, ko pu nangkechang. Amat da da sarbura pu pu pu. Am bang kethom muni deng. Lasi lapuson asai langno kachoklem abang aling ta ning angthin kave thektik atumlo. Lasi kachoklem vek atum aphan sodak pen ingsai vek nangji pusi aron kelang atum aphan asopo abang kachiningri padopon. News report, Longsodar Ingti, Karbi Anglong Live.